Ntawm no na, thaum ua tiav li no lawm kuj los nrhiav ib tug los foom ib lo lus zoo rau me tub nyab Ntxhais Vauv na. Peb txoj kev ntseeg ntawm peb. Lub ko xwb na, tas lawv khaub cawv. Lub ko xwb na ho no. Kuv yog kev tij kev laus, hnub no nej yog tub yog nyab yog ntxhais yog vauv, kuv txhua tus na, nej tuaj ua vaj ua tsev rau nej niam nyob, kev phem kev tsis zoo, sab mob sab ntsaj sab mob sab nkeeg, khuv yeej khuv yim kawv txiv kawv tus, tej yawm yij yawm dab, txiv dab laug, muaj kev sib tham kev ntxim siab kev nyuaj siab los txog xyoo los mus lawm. Kom nej cov kwv cov tij cov txiv cov tub sawv daws, tiag txiv tiag tub tiag ntxhais tiag vauv na, kom nej los nyob saum hauv saum seem, los nyob ua tej zaum ua laus kom qav tub tsis muaj maj qav puag kom tsis muaj nkeeg. Nej niam phu li no los rau nej na, kom nej los nyob ua tej zaum ua laus, kom nej tus tub los kom yog tub, tus kiv los kom yog kiv, kom khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau raws li siab xav, kom tau raws li siab ntshaw ntag. Tus tsiaj tus txhu los kom puv nkuaj, khwv qoob khwv loo los kom puv txhab, tus tub kiv los kom puv vaj puv tsev ntag no na. Nej niam ces phum li no los rau nej. Kuv yog kev tij kev laus ces nej niam hais tsis txhua nej, nej coob coob ces hais tsis txhua nej, muab lus rau kuv, kuv coj lus li no rau nej cov tub cov kiv sawv daws. Tsis hais niam hlob txiv ntxawm, tsis hais kwv tsis hais tij tsis hais txiv tsis hais tub ntxhais vauv tib si, tub nyab tib si na. Coj lus zoo los rau nej cov me tub me nyuam sawv daws kom nej los nyob ua tej zaum ua laus, kom kwv yawg kom tau yam ntawd, tej tub tej kiv kom ntawb kom ntawv los kom tau ntawb tau ntawv, kom los ua nom ua tswv ua vaj ua hwv, kom ciaj nom ciaj tswv, kom nyob ua tej zaum ua laus ntag. Tus hlob los kom mloog tus yau hais, tus yau kom mloog tus hlob hais, kom los ua kwv ua tij kom nyob saum hauv saum xeem mus ntag no na. Nej niam nej txiv hais kuv yuav rau nej os, kom nej nyob ua tej zaum ua laus no na. Nej niam nej txiv yuav phum ib lo lus rau nej ces coj koob hmoov rau nej os. Qhov ntawd kuj los foom ib lo lus zoo kawg kiag thiab. Yog lus nyiaj lus kub no na, foom rau cov me tub me nyuam. Qhov no kuj ib txoj kev tias kev ua zoo nyob rau ntawm peb haiv Hmoob no na, txhua leej txhua tus yeej muaj ua ntu zus los mus na. Niam sau mus lawm, tej niam sau mus lawm, kev txiaj kev nkeeg, kev sub mob sub ntsaj, sub mob sub nkeeg, niam sau mus lawm, ces niam phum rau koj, koj yog tub hlob ntawm koj niam, koj yog niam yus tsev na, kom koj los nyob ua tej zaum ua laus kom qav txhiab tsis muaj mob, qav puag kom tsis muaj nkeeg. Kom koj los tus tub kom yog tub, tus kiv los kom yog kiv, tub kiv los kom los ua, kom tau ntaub kom ntawv kom tau ntawv, ua nom ua tswv ua vaj ua hwv. Tau tej ntxhais los kom mus tau tej vauv los kom mus ua laj ua kam es kom tau los ua nom ua tswv los kav niam txiv pej xeem sawv daws ntag no na. Niam txiv phum li ntawd los na. Kuv yog kev tij kev laus ces niam coj lus li ntawd, kuv coj rau nej no na. Ces koj yog tub ntawm niam os, es coj rau koj ua ntej. Tub yog nyab, tus no yog nyab yom, tus no yog nyab ces ob tug ntawd yog nyab tag nrho muab rau ntawd haus mas los. Tus no ces yog ua tus vauv na, tus vauv, niam yeej phum los rau nej sawv daws, kom nej yog tub yog nyab yog ntxhais yog vauv, niam phum los rau nej na. Niam tsis tau txoj lawm los niam yeej nyob saum rooj ntug tsa zaj muag saib nej cov me tub me nyuam sawv daws, ces tub ces nyab ces ntxhais vauv, kom nej khwv yam twg kom tau yam twg raws li siab xav, kom tus tub tus kiv los kom puv vaj puv tsev, tej me tub me nyuam kom tsis muaj txiaj tsis muaj nkeeg, kom ua lam tu los kom lam hlob, lam tu los kom tau lam tau ntag. Khwv nyiaj khwv txiaj los kom ua puv nas, tus tsiaj tus txhu kom puv nkuaj, khwv qoob khwv loo kom puv txhab ntag no na. Nej niam yeej phum li no rau nej, nej yog vauv hlob thiab yog ntxhais hlob phum rau nej na. Ces nej cov no ces vauv hlob thiab tub hlob ces ua ntej no na. Li ntawd na. Koob hmoov kuv thiaj tias, koob hmoov tsawg zog kuv thiaj kom muab lub loj me ntsis. Nyob na, koj puas laib mas? Twb me me xwb mas. Tus haus laib los haus, tsis laib los tsis cas, tsuas twb me me. Hnub no ces niam ob txawm dua toj lawm los niam nyob saum rooj ntug saib nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv sawv daws. Niam yeej phum ib lo zoo rau nej kom nej khwv yam twg kom tau yam ntawd, kom ua tus tub kom yog tub, tus kiv kom yog kiv, kom ua tej tub tej ntxhais los kom ua nom ua tswv ua vaj ua hwv, khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau, khwv qoob khwv loo los kom puv txhab, tus tsiaj tus txhu kom puv nkuaj. Niam ib phum ntawd los coj los cob nkaus rau nej cov tub cov kiv cov tub cov nyab sawv daws ntag no na. Ces leej twg haus ces leej twg thiaj laib, leej twg tsis haus ces tsis laib no na. Tus zoo ces phum ntawd los xwb na, yeej muab nyob hauv no lawm ces. Xav kom tau ntau tus haus ntau, tau ntau tus haus me tau me. Ua li os, ces tab sis hnub mas cia nej cov me tub me nyuam tsis yog ntxhais tsis yog vauv tsis yog txiv ntxawm, tsis muaj kev ntxhov siab, kev ntsim siab kev ntsim ntev dab tsi lawm ntag, kom noj qab nyob zoo mus ntag, kom koj sib rau tus siab kom ntxaub kom ntxawv ua noj ua haus lawm xwb ntag, tsis muaj kev nyuaj siab nyuaj ntsim dab tsi ntag na. Tub koj puas laib? Zoo nyob hauv no los. Ua tau kawg thiab yog. Niam tij txawm mus los niam tij mus saib nej cov kwv ua neej, kom ua dab tsi kom tau raws lub siab xav, kom raws siab ntshaw, khwv yam twg kom tau yam ntawd rau lub teb chaws ntawd na. Niam tij yeej phum li los kom ua khwv tej tub tej kiv tau kom tej ntiav zog mus no mas. Li ntawd, koj yog niam yog txiv, koj yog kwv na, niam tij yeej phum li los. Li ntawd, li ntawd na. Niam yeej phum li los ces haus ces yuav tsum tau koob tau hmoov, tau raws siab xav xwb na. Nej twb ua vaj ua tsev rau niam nyob lawm ces, niam nyob los niam yeej phum ib lo lus no rau tom nej cov tub cov kiv sawv daws ne. Ua tsev tshiab niam ces yeej tus muaj zoo lawm xwb no ne. Kev mob kev nkeeg ces tus pom tij yav no lawm xwb, tom ntej tsis muaj lawm no ne. Kuv xav kom nej ua khob neeg khob xwb na, lo lus tiag tiag mas, txawm tus haus me los yeej tau ib yam, tus haus ntau tau ib yam ne. Qhov no mas kuv xav kom nej haus kom txhua txhua tus neeg khob neeg khob xwb os. Nej cov niam txiv tub, tsis ntxhais tsis vauv tsis tub tsis nyab na, kev mob kev nkeeg kev mob kev ntsaj, kev xaiv kev lus kev plaub kev ntug ces niam sau hnub no mus lawm ces nej ua tsev niam nyob ces niam sau mus lawm ces kom tom ntej kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo, kom nej qab siab tu tub tu kiv tu qoob tu loo, tu tsiaj tu txhu, khwv nyiaj khwv txiaj kom tau raws siab xav xwb ntag, kom tawg paj kom tawg txiv mus lawm xwb no na. Ua li no ces tiav li no na, qhov no yeej yog ib txoj kev zoo tshaj plaws na. Hnub no nej niam kuv yog muam Nkauj, kuv tuaj ces nej niam hais tias hnub no nej niam coj, nej coj nej niam tuaj tso rau zaj txwj zaj laug lub yim tiaj es nej niam tsa ntsej tsa muag los ntsia nej ua neej xeem ya ceeb kom tus hlob tus yau los kom tsim txiaj. Hnub no nej tuaj ua vaj ua tsev ntsa iab ntsa oo rau nej niam nyob lawm, hnub no nej niam ces kom ntsia nej tub nej ki nyob saum ya ceeb, nej niam nyob ciaj pab ciaj pwv ntsia nej ua tub kiv nyob saum ya ceeb kom ciaj nom ciaj tswv lawm xwb. Hnub no ces nej niam tau cuaj ntswg liaj yim ntswg yias ncab lawm es txij hnub no nej niam mus ces nej niam ua tsa zaj muag ntsia tub ntsia kiv nyob tom qab kom nej khwv kom tau nyiaj tau txiaj khwv tau kub. Hnub no ces kom nej noj tsis tag coj mus ntiav, noj tsis txog coj mus ntiav zog. Nej niam mus los nej niam tseg txiab puas lub yeej koob yim lub yeej huam pov nej cov tub cov ki kom nej nyob ib txhiab txhis kom tsis muaj hmoob muaj ntawg kom nyob luag txuj luag txi lawm xwb no lauj sawv lauj. Hnub no kuj yog vam tag nrho, tuaj pab ua vaj ua tsev, ua li rau niam tij, los tias muaj ib pas dej pas chaw, tij laug los yog na, tuaj pab ua vaj ua tsev, tij ces ua li tij laug rau xwb no na, txhob txwm no na mog. Ces qhov no ces muab tiav li no na, tiav rau, tias sawv daws pais koom ib pluag mov xwb txog lub caij noj mov lawm ces sawv daws yuav rov qab mus vaj mus tsev lawm. Ces dhau no kom peb tus niam hlob no nyob lub vaj lub tsev no los kom nyob tau zoo thiab mus khwv kom tau, tau nyiaj tau txiaj nws, peb nqa nyiaj txiaj tau nws kom hais tias muaj noj muaj haus muaj nyiaj txiag mus siv rau tom ntej na, kom nws los pov hwm pov yawm rau peb cov leej xeeb ntxwv thiab tej tub tej kiv na. Ces peb los kuj sawv daws sib koom siab koom tes nroo los ua cov ncej no loj tas zog li thiab na. Kuj yog muaj cov vauv coob, peb cov dab laug ib nyuag tsawg zog thiab muaj cov vauv tuaj ces yeej xa tib co ncej loj loj xwb na. Cov ncej no ces plaub leeg plaub leeg kwv los thiaj laiv cov ncej no na. Cov ncej no ces loj tiag tiag li, ib tug ib puag tug puag a cov ncej no. Tib co ncej zoo xwb, saum no ces muaj cov ntoo zoo plaws ces cug noj xwb na. Cov no mas txhos ces yeej thaj tsam li 10 xyoo tom ntej no mas yeej yuav kav xwb ntag na cov no. Ces no peb tib co yus yij dab laug tuaj sib pab ua lub nroos ces kuj yog tiav kiag ib txoj hauj lwm lawm. No ces ntsia xav pom muab cov ntsia ntawd ntsia no xwb ces li no lawm na. Ntsia ces nws yeej sib rub li na.